Pini Jangmi 14 arni Diphu Taralangso 1 arong amekar Jemsing Rongphar ahem along Chojun Barithe chorkli padopon. Sonsi Karbi aron ateng pen kurusar Rupsing Rongphar lapen borwa atum pen dovan along Barithe arnam kethe aphan kethok pachir sese chorklipon. Bangso aphi vomut vokan hai tame et pen Barithe Chojun chorklipon. Karkli arong rong asar, rong arat lapen chepho chero atum anta chetongdunsi mesen pen chorklipon. Kurusar lo de. Borwa ini kurusar. Si abangke nelitum arong amen, neli men abangke Jensing Rongphar, neli dak abangke neli punu hem lo. Neli punu Mensing Rongphar hem lo, dak pini nelitum la Barithe lo hem. Chojun Karkli, amatsi ke latum aphan la kadokave News 24, News 18, pare la Karbi Anglong, latum ke vang apot neli hem choro parpik an lo, ba choro pik an lo. Pini nelitum akarkli along abangke la kadokave penang nonsi chingrum bom la, mane nelitum abangke longhong ijon lapen voi jon si ke-en. Pare la kurusar abang, latum kurusar amen abang nangtum arjunun he. Mane kadokave sitame alanglitum abang inglong mese abang, pu abangke ni-ik la pu abangke, pu abangke puta ni-ik lo, pu ni bistar lo, alangtum si kurusar lo. Adim abangke dak Taralangso, Langmili pen chetebok he, Taralangso la, ini hapu festival Taralangso abang le la 1 lo ho. Taralangso 1 lo. Taralangso 1 pulo. Lasi nangtum kevang apot choningri parpik an lo. Mane kadokave aphan ta choro lo. Kan lapu sarpi atum anta pu nepei atum nelitum lapu abang ni lo, pu abang ni pisar la bai kurusar piso lo. Lapu abang neli pei lo. Dak lahai pini kebonai lo. Kan lapu abang ni punu lo. La-an abang nelitum hem isi lo. Lasi pini nangtum kevang apot choro parpik lo. Lasi kethekthe kerere along do-an sitame diya pontha, ba pakeng pontha nanglitum. Lasi neli ladak abangke neli punu Mensing, abangke neli punu lo, neli abangke asupo thulo he. Neli men ni Jensing Rongphar pu neli keklem abangke, Langmili lo abangke KSA president si klembom lo. Amatsi dak cherap chetodun lo. Lasi non nehin pen kachiningri adam adim abang lapulo. Ilitum Karbi, ilitum aron barim, itum chokli chopheyo pulo tangte lahai kenangsot. Lasi chomo ave sitame, junmo ave sitame, non ako abangke avelang penang an itum birta pilo, sitame non kechoji apor abangke komhek lang, mansi doji. Lasi ilitum honghari mate chokli chophe aron abangke ilitum kenangsot lo lake lasi. Majok aron ban atum no, majok karkli no sitame, lason abangke nelitum majok aphanta welcome, vang-on, mane dhorom lahai chipupe, mane chome atum an abangke vang tame pusi neli ahin pen puthot labangso nangtum kevang KAT News la abitung bala, News 24 pen danglok, News 18 ba Karbi Anglong, labangso abitung nangtum kevang apot nangtum aphan choro parpik ansi milam the pansi tong pangkok. Kli mesen. Pini karkli abangke la longhong ta mesen, pen la vo abang ta voi jon be, longhong jon voi jon, vang abang alo, par epra mesen. Lasi lapu ison sonni abangke lapu aphan arju tame. Ane karo, nangtum. Aphrangsi ke neli abang, neli men Rupsing Rongphar, amen neli rong pu Koitlangso, pu Tenglangso, Rojolong, amen Hamsi arong. Gaonbura abang, amen ke nelitum arong, gaonbura amen ke nelitum arong Hamsi. Ane, nelitum dak bang bepi lang pusi dak ke hem sa nang kini arni sina jo, ase bang dak non aku mi-et, tapi dak umut dak mi-et. Amat di nang pangala foto. Aro.